Dia refakia kanya ako di mo ako di mwedi lidi na ledi letati le maru le wate lidi taba di tare di polo holo ya diata tsa gago ana o mogolo jang wena o mogolo jang budimo ana o mogolo jang wena re ya go baka re ya go khala letsa hosi irile ke latlhegile wa ntsha morwao yo o tsetsweng a le esi gore a tle go ntshwela go nkinola mo seretseng mo sebe se ntiretseng ya lorato lwa gago ana o mogolo jang wena o mogolo jang modimo ana o mogolo jang wena re ya go baka re ya go khala letsa hosi Jehova moreno a rona ana inalagago le ntle mo fatsheng le legodimo bopolotle ke la gago le diphefo di a go obamela ya bogolo jwa gago ana o mogolo jang wena o mogolo jang modimo ana o mogolo jang wena re ya go baka re ya go khala letsa hosi when I
lefe le le hetang leina la ga Jesu, leina le le esile ka lone re bonang poloko. O bogolo jang Morena. Master, the tempest is raging, the billows are tossing high. The sky is overshadowed with blackness, no shelter or help is nigh. Carest thou not that we perish? How canst thou lie asleep? When each moment so madly is threatening, or grave in the
demons or men or whatever it be, no waters can swallow the ship where lies the Master of ocean and earth and skies. They all shall sweetly obey my will. Peace be still, peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace be still. Whether the wrath of the storm doth see, or demons or men or whatever it be, no waters can swallow the ship where lies the Master of ocean and earth and skies. They all shall sweetly obey my will. Peace be still, peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace be still. Master, the terror is over, the elements sweetly rest. A sun in the calm lake is mirrored, and heavens within my breast. Linger, O blessed Redeemer, leave me alone no more, and the joy I shall make the blessed harbor, and rest on the blissful shore. The winds and the waves shall obey my will. Peace be still. The winds and the waves shall obey my will. Peace be still. Whether the wrath of the storm doth see, or demons or men or whatever it be, no waters can swallow the ship where lies the Master of ocean and earth and skies. They all shall sweetly obey my will. Peace be still, peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace be still. The waves shall obey my will. Peace be still. Whether the wrath of the storm doth see, or demons or men or whatever it be, no waters can swallow the ship where lies the Master of ocean and earth and skies. They
be still, peace be still. They all shall safely obey my will. Peace, peace, be still. Muhi ya motle wa lenaneo la rona la Sesotho Sermons and Programs wa moheleile hoseng hona ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete ke nna ya ntseng a le kopanyetsa dintho tsena ka morao ka mona mme re thabile Muhi ha o ntso o re setse morao o ntso o mametse mmino ona o ntseng re o tlisetsa ona ka nako ena ke nako e monate he ke ratang ya metswalle ya ka metswalle mo ya kae thaka tsaka tlohong ditaba di ngata haholo mona tse le di tshwaretsweng tsa pale ya bana kapa ke lefe Pina ya lona e reng ke le lokisetse Pina ya lona he ye tla le atametsa he metswalle ya ka Pina ya lona e monate ke eno e re ke re e jwang ye he le tla mpolella na le utlwa e le jwang re ke re Are you ready if the Lord comes today? Are you ready if the Lord comes tonight? Are you ready, my brothers and sisters? Are you ready for the Lord draweth nigh? Are you ready if the Lord comes today? Are you ready if the Lord comes tonight? Are you ready, my brothers and sisters? Are you ready for the Lord draweth nigh? Are you ready if the Lord comes today? Are you ready if the Lord comes tonight? Are you ready, my brothers and sisters? Are you ready for the Lord draweth nigh? Are you ready if the Lord comes today? Are you ready if the Lord comes tonight? Are you ready, my brothers and sisters? Are you ready for the Lord draweth nigh? Amen. Ke tshepa hore he se le le ka pela di-screen tsa lona he metswalle ya ka pale ya rona hoseng hona re e tlisetswa ke mme Mmadikese Molapo. Mme Mmadikese Molapo ke yena a tlo re fa pale e monate emang he le mamele pale ya mme Mmadikese e monate ke ena thuto ya bana ke ena thuto ya hae. Ke mang ya tlo re qala a tlo re bulela ka thapelo abuti Tumelo. Wena na le matla le kganeng wa fasana sa go di bombo go thuse ka fa ke le kirelo sa go na ga go masala wena na na ga ha ya tshetse na ime zo ge mo le mo ga ska tlela pele le go sa pele go ya halela sena tla sa le mo ya halela go mo tata matla wena go sia di go se go pa wena na le matla le kganeng ha ma ya tsena wena ka matla go wena na le matla ga le go go mo tata matla go ke bombo ka tsa ka matla Amen. Aha. Tana kwa kwa katina kazi. Toto ka ri tuja le tsani ka tumu ji. La kwa nke. Toto tuja le tsani ka tumu ji mo ko bala. Mona bukenya ya le showa. Paulo kiena ya mashine ya mabili. Ameso 24. Joshua 24. Yemana yemi 14 fisa for 15, 14 and 15. Tutonga abulo fela
tabeng ena ya temana tsena tse pedi leng temana 14 le 15 yeo Joshua a neng a bua le setjhaba sa ntate Modimo e leng Baiseraele la utlwa ene le kene ka hloohong taba ena jwale o ne ba fa ditaelo a ba hopotsa hore na hana ba tswa kae le Modimo ho tswa kwana Egepeta ba tsamaile jwang naha thuto e felleng ba tsamaya le ntate Modimo ke bao ba bile ba etsa jwang ba tshela Jorodane ba tsamaya le mang le ntate Modimo jwale Joshua o etsa jwang wa ba hopotsa hore na ditaelo tsa ntate Modimo tsa faneng ka tsona ho tloha fana ka tsona ho moshe ho tla fihla kwano na o itseng ha nkere jwale ha ke bala ere temanena 14 ere ha ho le jwalo tshabang Jehova jwale le mo sebeletse ka sebele le ka nnete le lahle medimo eo bontata lona ba ileng ba e sebeletsa mose wane ho noka le Egepeta mme re sebeletse Jehova empa ha le sa rate ho sebeletsa Jehova ikgetheleng kajenong eo le tla mo sebeletsa la ka e ka ba medimo e sebeletsweng ke bontata lona mose wane wa noka kapo medimo ya baamore bao le ahileng lefatsheng la bona ha e le nna le ba ntlo ya ka re tla sebeletsa Jehova le a utlwa ha e le nna le ba ntlo ya ka re tla etsa jwang re tla sebeletsa Jehova ke Joshua eo wa neng a bua taba eno ho bolela hore ntate Joshua o ne ikutlwa sefuba ka ba ntlo ya hae e le hore ha ne a re ha e ba ha le utlwe Jehova hore na o batlang ho lona ha e ba le tla sitwa ho sebeletsa ntate Modimo nna le ba ntlo ya nna le bang ba ntlo ya ka ka tla sebeletsa mang o bolelang hore le wena o ka tseba wa re le ha lefatshe lena le ha le batho bana ba haileng tjhenyeng mona kapo ba haileng tjena ka mane nahantseka kapo bana ba potulileng mona itseng kapo bana ba potulileng mona ha matona le ha ba kekeng ba rapela Modimo nna le ba lapeng kaofela ka etsa jwang re tla rapela Jehova wa rona ha nkere ke batla ho le phutela pale hona jwang e le abuti e mong ya lekanang le lona tjena a lekanang le lona tjena re ka mo rea motho re ka mo rea abuti Thawa ikere e mo re ka mo rea motho abuti mang abuti Tshidiso ha ikere abuti Thawa le abuti mang le abuti Tshidiso jwale ya ba le hore abuti Thabo wa tloha mo ba le ba dula teng kankane ka baka la mosebetsi wa ntate wa hae ba tloha sebakeng se ba neng ba le ho sona ke bao batla ba tlotla ba dula sebakeng se haufinyane le sekolo se setjha seo abuti Thabo a tlotla etsa jwang a kena sekolo ho sona jwale abuti Thabo lapeng habo ba ne ba rutuwe ho rapela ba rutuwe ntate Modimo le ka mokgwa a ratang ka ba sa etseng jwang a sa rateng a ikere ba tseba hore ha re etsa tjena ha re etsa hantle ha re etsa tjena re etsa hantle ntate Modimo o tla re etsa jwang ntate Modimo wa rata ha re etsa tjena ha rate ha re etsa tjena ke a botsa Thabo eo a ikere jwale e ne re ha le lapeng mona e le motswadi wa hae hore ho yena wa mme ka ntate a le mosebetsing a re ngwanaka le ha o lo bapala le ha o le sekolong o tsebe hore o ngwana ntate Modimo o se ka ba le bana o se ka ba etsa wang o se ka ba le bana ebe ka nnete abuti wa ya ka botsa Thabo ebe wa ya sekolong ha fihla sekolong le bone ha o fihla sekolong mo le motjha
e le kgona o qala go ya kae sekolong wa semapelokgolo o qala go ya sekolong o qala wa bona o itshetlehile ka lebota ga kere wa itshetla ka lebota o ntse o sheba bana ba bangwe ba ntse ba bapala o ba sheba le ka mona o ba sheba le ka nqane o ba sheba ga ikere ebe ke mona mo neng o tla bona o shebile o entse jwang o tsheile fela ha bona ba bang ba tsheya jwang ha monate ha ikere ona se tsheile fela o ntse mo botha ha o gopola go sekolo se se tshwaro le ipotla ha ya ba go thabo le yena o ntse a etsa jwang ke mona mo a ditshediswa ile na ya go yena ha o ditshediswa ya go yena a mo jwetsa re o le motswala wa ha no dula kae a thaba bile ba dula mo e ka go bapile ha nyenyana dinana jalo ka ba o mo ka dula ba go teng mona e mo dula ha modimo mane ha nkere la bona ya botshabo la ditshediswa ke mona mo a ya mo jwetsa ha ditshediswa re bona ke metswalle ya ka ke ba buti bona ke ba buti ke bana ke ba buti taitiso ke ba buti tikelo ke ba buti matete ke ba buti abuti ke jale ya ba hantsa ba ba jetsa yena jwalo ya ba tlotlo gore ka dinako tsohle o be mo ke leng teng ga ile go dira ba pala le wena le ha ya ga ikwana re tsamaya le mang le wena go be monate a dithabo a utlwa ka nnete empa go nona le ntho mo ka kelellong ya hae ke ditaelo tsang tsa motswadi wa hae ya ikere ya ba ke mona mo ha ba ntse ba bapala ha ba tswa sekolong ba tsamaya mmogo ebe a ditshediso go ga dithabo o no ga o tswa sekolong o no go le lesumana kwa e ba di thabo re tshediso ha ke no kgona mme o itse ke sekolo straight le ha ke gutla ke ya hae jwang straight ke ya hae ha ke a tseba go go dire kae lapeng ntšhela ka botlhokwa ke lelong ena a kota a ditshediso ya ba o ya hae empa o gore o entseng phoso ya go bo kotile fela mme wa gae a itse ska na etsa jwang a ska nna kota a ba tšhokolong ya gae ya re ile ga ke sa ka kgotse ke etsa jwang ke kota letsatsi le leng tshediso ba sa tšhekela thabo lapeng ba kena ka kamoreng ka mane ka moo thabo a dulang ka teng ba bapala ka dithoka eo ka dikopi ba bapala ka dintho tseo a nang le tsona di-toy di ngata ka moo ba bapala ya ba o sena santsa mo ditsa re o ka ntšhakele le wena yeso o botha thabo o maka tlhogo fela nko go le thata o ka tšhakela mang tshediso kere ya ba ke mona moo ha ba ya sekolong ha ba sa ba le sekolong mona ya ba o a mo jwetsa re re ka nna ga tsamaya ga ka mane ga kotela mane ha kotetse mo ga tla bona go na ntho tse re bapalang ka tsona ka ntleng moo ya ba thaba gore atšhe empa se sekolong mono a matšhaba a mo tseba ka tla matha fela ge ya re etse jwang ka gutla ga nkere atšhe a gana dula fatsha ga ane ke le ka ya ka mono a bolokile o tlo ntšhakele ebile ke tla jetsa mme go ganeng a o bitse o ntse jwang o ntšhakele jale ile ba ka nnete thabo sa se monate ka baka la motswalle mang e ba ka nnete ha fihla hae thabo o go mme wa hae mme ebe motswalle wa bohlokwa ke motswalle a jwang ya ba mme wa hae o dula le ena fatshe ya re motswalle wa bohlokwa o ke ke wa mmona fela ga o mo shebile fela o tlo mmona kae diketsong tsa hae o tlo mmona ka mokgwa a tsamayang ka teng ha o bona gore ntho ena e etsang ha e etse ka mokgwa o ntate motho ma e ratang o tsebe ga se motswalle wang wa bohlokwa ile ga ga qeta ba re ngwana ka ga o fumane gore ntate motho ma tla go kgethela motswalle wang wa bohlokwa ya ba rapela ha ke itse ba qeta go rapela ya ba go ba le kokota monyao mema thabo ke ne ke kopahle thabo ka tšhakele tshediso mane ba ke ba o bapala ka nnete ngwana
a ke a be monate a se ka dula ntse a dula a le mona ao mme Mathabo sa re a ka nnete ha ba tsamaya tswela go bapala le ngwane mong ba tsamaya ba bapala neng ya ba mme Matshediso wa hlaha ka baka go ba ntseng ba bapala Thabo le Tshediso gore Thabo ba tseba re ya movie re tlo ya movie mantsibua ebile ha ke kgone gore mme wa gago a ka ba le taba tabeng eno mo re tlo ya movie ngwanana ya ba Tshediso gore le mme wa gago ke ba tseba ha ke wa utlwa na e tsamaya jwang taba eo e tsamaya mme wa gago ke ba tseba mme wa gago ke ba na le taba ha ke wa bona ya ba Thabo gore o gatelela ke Tshediso ka mahlo a nang le potso fela mme wa Tshediso ke ba a bua tshaba gore a bue le yena ya ba o gapela ntate Modimo ka pelong fela botsa Tshediso movie o lo shebella ebe ke movie wa bana re lo shebella mono o tla ba bona a ba santsa bua ka dintho tsa movie nga ke wa bona jwale go tlamela ha ba Tshediso mona go tsamaya movie ha ba Thabo ha o e kae movie ha a tsebile movie ke go a le lona ha lona a tseba movie la tseba bona la tseba movie ke ha ke wa bona jale movie mo bona ba ba khapetleng ba o tseba movie mo ha ngata ha o sebetsa le dintho tsa Modimo a ke movie o lo sheba bo Sparks ba nne batho bana ba fofandate ba bang ba lwana ba ile makumo ba bang ba thunya ba bang ha ba thunyeng bona mo di-movie la ke ha o bone bona le thunyane ka Modimo ka gare ke di-movie bana ba bang ba se ba etsa jwang ba tshe a ke ya ba wa gapela ha ntsa gapela ya ba o ya a tobane a batla gore na o lo toba mme wa Tshediso jwang o ke ngwana o batla go bua le mme wa Tshediso gore nna ka nnete movie ga bona thaselo ya ona ga ke o gate ebile ga ke so iswe kae movie ke kopa nna ke ye kae lapeng e tsa ga ntse a gapela jwale o gapela tjena ha dudubale o ntse ba bapala le bana ba bang o ntse ba bapala le bone ba sentse ba itukisetsa go ya movie go na le dijo tse mokgwa tse iswang ka koloing ya bo Tshediso jwale Thabo o ntse ba nkisa fela o ntse etsa jwang a gapela gore nna ke be ka ya kae movie ke mona mo itseng ha ntse ba isa a utlwa tsela mme wa hae le bua mme Tshediso ya hlamme phela o ntse ya jwang e ka ba kae bana ba le ba banyana wa se ba kgotse malome wa ka wa kula ke fumana molaetsa gona jwale re sebile le tlamehile gore ge etse jwang ge tsamaye re lo bona malome wa ka o etsa jwang wa kula o nagana jwang ke ka lebaka la thapelo yane eo Thabo a ileng a e etsa jwang a e gapela gore tate Modimo a mo sebedise go etsa jwang go ya movie ya ba o re ka thaba o re ke ne ke thabile gagolo ya ba ke mane ba tsamayang le mme wa hae ba kena boleng wa bonang malome ha ba fihla malome ba fumana malome a ditse setulong a re ke ne ke kula go hana jwale ke ikutlwa ke entse jwang ke bile ke le matla ntho e neng ya mfihlela ka sekgahla ka pelenyana ba etsa jwang ya feta a ke sekgahla se le le go ga bathapelo ya mang ya Thabo ha nke re la bona jale pale ya e fella gona go na le ntho e go rutang yona e go ruta ya o se bua ha go la o se e re ruta gore tshepe ntate Modimo ka dinako tsotlhe a re le mathateng ya Modimo e re ruta o se kgatlhe ke menate ya lefatshe ya Modimo ke ntate Modimo tla re thusa la ga le kae ka le mathateng ya o pamisitse lotso e hlile e fela go le jwa o ya Modimo ba
rapele ntate modimo kang ka nako tsohle e fela e le nnete bana ga lokela gore re be le kgokagano e ntle le mang le ntate modimo le morena le swankere e leng gore dintho tsohle go sa tsotelele maemo ga lokela re go modiedisa ntate modimo re bontshe tsela yang ya nnete re supise se re lokelang le se sa ba lokeleng gape e re ruta gore re kgethe metswalle yang ya sebele ga ikere gobane metswalle e meng gona jale ga o ka ba le motswalle fela o ntse mona gore motswalle ena wa tsuba o etsa jwang wa tsuba ka nnete o tla qeteletsa re ga o na le motho a tla jetsa mme wa gago gore ntate wa go o entse jwang o tsubile a go tla o tlhaganyana ke wa bona ka nako go metswalle tla ya motsa a monna ga go itse fela go patamane ke mangata bolela ya ene jwang ga bate le wena o so bona e ka o etsa jwang o bua nnete morena a kgotsaletsa gantle ke a le wa amen ga re thutula le he e bona re etsetse thapelo a se ka re nna Amen. Mohi ye motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs ke tshepa hore o ntso o natefetswe haholo ke thuto eno eo re e fuweng ke mme Mmadikese Molapo. Re a o leboha mme wa rona motswadi wa rona ka thuto e monate eo le bana bao ba hao ba o nang le bona monono ka nnete re natefetswe haholo ke thuto eno le participation eno ya bona ka nako ena mohi jwalo ka mehla e se le ha re fihlile pheletsong ya karolo ena ya lenaneo la hoseng ke moo ke fihlang jwale ke re mohi ye motle ha re tshelele karolong ya bobedi ka moo thero e sentse e eme ka teng baholo ba rona ntate Mafa le ntate Kwantlane Molefi ba sentse ba re emetse ka nqeno video ena he jwalo ka mehla e ya fela ha e etsa tjena e se tla qala eno e ntjha empa nna tsa ka le wena he mohi ke mo di fihlang pheletsong hoseng hona ka lebitso ke ntse ke le tapelo le tete ke tshepa hore re tla nne re teane ka nako e tshwanang sebakeng se tshwanang bekeng e tlang ho fihlela nako eo ha e fihla hape morena modimo a dule a ntse a o hlonolofaditse.